FM, Falam FM, Radio, Falam FM, Radio. Falam FM Radio. Ramsung ramleng ih um Falam Community Media a ngai ih thazaang in pek ringringtu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Falam Community Media sungtel pakhat a simi keimah Mai Ni Ni Ling in nan kutnem ka lo kai sal a si. Atu caan ahcun tidai ih rihnak timi thu ngaitlang dingin ka lo sawm duh a si. Tidai ih rihnak. Physiologist, thinlung lam zirhtu pakhat hi a tlawngta pawl cazirh dingin khaan sungah a va lut. Khaan sungah cun tlawngta pawl cu an rak thawm celcel. An saya cun, "Khah, nan man a si le, cazirh kan thawk thlang pei uh," tiah a vun ti. An saya ih ṭong an theih ve tein tlawngta pawl cun phuhrung aw zetin, "Good morning, sir," tiin cibai an rak buk. An saya cun, "Good morning," ti phah in, "Tuizing ih kan zir dingmi cu thinharnak le beidonnak ihsin suah zalen dan a si ding," tiah tokham ih to phah cun a ti. A to phah ah a bek sung ihsin khuat a vun phur ih a sungah tidai a vun thle. Cuṭheh in tlawngta zate ih hmuh theih dingin tlun sangah a hun thlir. An sayapa ih thil tuahmi cu ziang a si ding ti theicak zetin pakhat le pakhat an sut aw rero. An saya cun, "Hi tidai thunmi khuat hi ziangtluk hrawng a rit pei?" tiah a tlawngta pawl a sut hai. Tlawngta pawl cun, "Tikel 10, 13, 15, 17, asilole 30 a si ding," rak ti tawk. A ṭhen uar ah rak nei in mak lo taktak in rak sawn tawk. A phunphun in an sang celcel. Tawkfang cuti ih an sannak pawl a ngai hnuah saya cun, "Hi khuat hai hi ziangtluk in a rit ti a thupi bik lo. Cu hnakin ziangtluk ih rei ka kut in ka kai ti hi a thupi sawn a si," tiin a tlawngta pawl hnenah cun a ti. "Second 30 hrawng ka kut ih kai ringring khal sehla harsatnak ka nei lem lo men ding. Asinain nazi khuai, nazi 1, nazi 2 sung hrawng vun kai sehla cu ka kut a zawng zet ding. Cutiin nikhat sung vun kai betbet sehla cu ka kut a zawng in ka ban hram tiang a hit mupmi thei. A rei cun ka kut a zeng phah riangri men thei a si. Ka kut ih ka khaimi khuat hai cu a danglam in a rit pet ti cu a um cuang lo. A kelte thotho a si ko. Amah lawngte ka kut ih ka kai rei paoh le a rit sinsin ding cu a si bik ko. Minung khal cu vek deuh cu kan si. Kan parih ra thleng ṭheumi harsatnak le thinharnak pawl hi tuih kan kut ih kan kenmi khuat hai vek a si. Kan kai pek ahcun a rihnak reltam a si lem lo. Mai duh dan dan in ol ai tein kai theihmi a si. Asinain kan kut ih kan kai rei paoh le kanmai kan duh dan vekin si nawn loin amai duh dan in in control sawn ṭheu a si. Kan nitin nun ih ra thleng ṭheumi harsatnak le buainak pawl khal hi rei lo te sung lawng ruat ih kan hngilh thei mai a si ahcun, khuat hai rei lo te sung lawng a kaitu vekin kan kut khal zawng man loin hahdam tein kan um thei ding. Asinain cuih buainak, harsatnak le thinharnak pawl kan parih a ra thlen tikah caan saupi tiang kan khuaruahnak ih kan caamter ringring a si ahcun, kan thinlung, kan khuaruahnak le kan taksa tiangin a siatsuah vivo thei a si. Nikhat pum kan ruahsap bei cun kan thinbang ih kan lu tiang a na awt o thei. A rei cun thinlung lam buainak nei vivo in rualban lonak tiangin thlen phah thei a si. Cu lawng hman si loin kan innsang, rualpi le kan kiangkap pawl tiang a kangkhai vivo ding ih kanmah pakhat ruangah mi tampi in harsatnak an tuar phah thei fawn a si. Curuangah khuat hai vek a simi buainak, harsatnak le thinharnak pawl kan parih an ra thlen tikah kanmah le kan kiangkap pawl in siatsuah man hlanah kan thinlung khuaruahnak ah caan saupi tiang caamter loin a hlawnthlak hna kan thiam lohli ding a thupi zet. Na khuat hai kainak kut cu vun ret thlasin hnik aw. Na zum ban lo pin nun hahdamnak na co ngah ding a si. Atu ih kan ngaimi cu hi hmuah in kan cemter hrih ding. Falam Community Media a ngaitu nan zate parah lungawinak tampi kan nei.